Di kamoe agam nyoe agak beuteungku jih, hana meurumpok peubeuet aneuk droe. Gadoh tajak keunoe, tajak keudeh. Di ureueng kaya pih lagèe nyan, di ureueng gasien pih ka leubeh nyoe. Geuteubiet poh 8, dua eunteuk nyang poh 6 teupeu. Aneuk ngon soe tinggai ngon droeneuh ureueng. Droeneuh lah yang memberikan pelajaran pertama terhadap anak-anak kami. Bukan kami yang pertama mendidik anak kami, tapi anda. Ureueng nyang ka sukses uroe nyoe nyan adalah peran anda sebagai seorang ibu. Ibu itu adalah orang yang hebat. Wanita karim itu tidak hebat. Bèk pikir droe lôn hebat nyoe, meunyoe jeuet lôn keu bupati, bupati. Walaupun bupati nyan agam, lôn waki geuh. Oh, waki bupati. Jeuet keu wali kota. Hai, bu. Hana iya. Hayeue that droeneuh. Lhèe boh, limong boh aneuk até ka lhèe gob. Aneuk nyan memang hana payah gadôh-gadôh lé buet maya. Droeneuh. Dudoe aneuk droeneuh jeuet beujak rubah droeneuh. Ureueng nyang ka sibuk ngon karir aneuk nibak pembantu. Bayangkan pembantu, na pembantu nyang tamat sikula di S1. Nah, nah, nah. Doktor, pembantu rumah tangga itu adalah doktor. Kan beutôi tamat SD tu. Nyak, nyak, nyak kan? Pembantu nyan beutôi tamat SD. Aneuk ibu gubernur tatinggaikan bak ureueng tamat SD. Iya, beuet hana ireumpok jih, putra nyang peurunoe terhadap aneuk geutanyoe. Tapi keudi pembantu geutanyoe carông cerdas, intelektualitasnya dan spiritualnya cerdas. Tapi ka hai jeuet didik aneuk geutanyoe lé jih, jih pembantu. Meunyoe geutanyoe, aneuk geutanyoe ipeugah bah hana meu'oh, tateujiek wéng, peue kheun uglét mieng, pembantu iteumeunak aneuk geutanyoe jih jeuet ha. Aneuk geutanyoe nyan terbiarkan rela. Maka wanita karir itu yang mentelantarkan anaknya itu adalah bukan orang-orang hebat. Meunyoe bak droeneuh ureueng inong nyoe hana peduli terhadap aneuk-aneuk droeneuh, berarti generasi ke depan adalah nol, don. Nyoe uroe nyoe na generasi nyang bacut-bacut sapat, nanti pereksa nyang lam saboh Aceh nyoe padub boh yah. Na ureueng-ureueng uroe nyoe nyang muphom-muphom, na ureueng nyang gét-gét, ureueng bacut-bacut sapat. Dari sekian banyak ayah, aci pereksa that, padub boh yah sagai ureueng uroe nyoe nyang memimpin rakyat. Baik itu pimpinan lewat pun dunianya, menyangkut dengan dunianya, maupun pimpinan menyangkut dengan agamanya. Padub boh yah sagai. Padub boh ma sagai. Nyan ma nyan adalah orang. Soe hebat presiden ngon ma presiden? Hebat ma presiden, walaupun ma presiden tamat di bulan tadi. Itu le presiden yang kalau, ha? SD tamat. Presiden lagi. Ayo. Pulang nyang lahé nyan aneuk-aneuk nyang saleh, imam lil muttaqin, pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Maka bèk meurasa minder. Tanyoe dari phon kon tameudoa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ureueng agam nyan baca doa, ureueng inong nyan baca doa. Ilôn masa kuat beuet kon muda bukan nyan hana piôh-piôh baca doa nyan. Nyan. Cukup ya. Sama lôn tukang peurandau. Janjan lôn peugah jak ni lôn di ma peurandau ngon deungoe lé iban peugah keu gob. Até kuwoe nyang na ka kalon, na ka deungoe ni iban lôn peugah keu gob. Nyan atra nyang peugah-peugah keu gob aneuk, bèk gara-gara kah lôn ibarat keu udah babah watèe. Rhot ateueh muka droe. Rasa. Jadi, yang ingin geutanyoe bentuk adalah generasi ke depan. Siapa yang akan membentuk? Nyoe ureueng nyang muda-muda uroe nyoe. Ureueng tuha uroe nyoe tinggai pikiran. Meunyoe geubi pikiran-pikiran nyang gét, geubi kepada geutanyoe, yang berbuat ke depan adalah geutanyoe. Maka bersiaplah, yang laki-laki harus bersiap untuk menjadi ayah. yang benar-benar ayah, dan yang wanita harus siap untuk menjadi ibu yang benar-benar ibu, yaitu ibu yang jadi madrasah terhadap anak-anaknya. Allah, Allah, ya Rasulullah.